Exodus bung 40. Toupa puanin tundingna leh latna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Kha masapen, a ni masapen in kihoupihna biakbuk na dingsak ta ding ahi. Huai sungah theihpihna bawm na koih dia, bawm puanzakin na khuh ding ahi. Dohkan na la lut dia, a tunga thil kizom a koih dingte kizomin na koih ding a, khawnvak koihna na la lut dia, a khawnvakte na det ding ahi. Theihpihna bawm maah gimlim adia dangka eng maitam na koih dia, kongkhak puankhai biakbuk ah na koih ding ahi. Kihoupihna puanin biakbuk kongkhak maah halmang thillat maitam na koih ding ahi. Kihoupihna puanin leh maitam kikalah tuikuang na koih dia, huaiah tui na koih ding ahi. A kimvelin huang sung na bawl dia, huang sung kongpi ah puankhai na khaitou ding ahi. Thau nilhna sathau na la dia, biakbuk na nilh ding a, huai sunga om tengteng toh na hihsiangthou dia, a tui um belsuan tengteng a siangthou ding hi. Haltum thillat maitam na nilh ding a, a tui um belsuan tengteng toh maitam na siangthousak ding. Huchiin maitam a siangthou penpen ding hi. Tuikuang leh a khe na nilh dia, na siangsak ding ahi. Kihoupihna puanin kongkhak ah Aron leh a tapate na honpi dia, tuiin na sil ding ahi. Puan siangthoute Aron na silhsak dia, na nilh dia, na siangthousak ding ahi. Siampu nasepna mun a ka na a sep theihna dingin a tapate na honpi dia, na hon tonpih dia, puannak tung na silhsak ding ahi. A pa uh sathau na nilh bangin amau siampu nasepna mun a ka na a sep theihna ding un thau na nilh ding ahi. A thau nilhna uh a khang a khang ua siampu hihna a hih taktak ding ziakin, a chi hi. Hiai bangin Mosi in a hihta a, Toupan amah thu a piak bang zelin ahi a hih. Huan hichi a hong hi a, a kum nihna a kha masapen, huaiah kha in a ni masapen niin biakbuk dinsakin a omta hi. Mosi in biakbuk a dingsak ta a, a kingakna khuakkuakte a hen a, a singpekte, a tunga a zawlte, a thunlut a, a khuamte a dingsak hi. Biakbuk tungah puanin a zalh ta a, a tunglamah puanin khuhna a koih a, Toupan Mosi thu a piak bangin a hihta hi. Theihpihna a la a, bawm sungah a koih a, bawm tungah a zawlte a koih a, bawm tunglamah zahngaihna tutphah a koih hi. Bawm biakbuk sungah a tawilut a, khuhna puanzak a zak a, theihpihna bawm a khuh hi. Toupan Mosi thu a piak bangin a hihta hi. Kihoupihna puanin sungah biakbuk pang mallam puanzak polam ah dohkan a koih hi. Toupa maah dohkan tungah tanghoute kizomin a koih a, Toupan Mosi thu a piak bangin a koih hi. Kihoupihna puanin sungah dohkan zawnah biakbuk sik simlam pangah khawnvak koihna a koih hi. Toupan Mosi thu a piak bangin Toupa maah khawnvakte det ahi. Huan puanzak maah kihoupihna biakbuk sungah dangka eng maitam a koih hi. Toupan Mosi thu a piak bangin huai tungah gimlim a hal hi. Biakbuk kongkhak ah puankhai a khai hi. Kihoupihna puanin biakbuk kongkhak kiangah Toupan Mosi thu a piak bangin halmang thillat leh tangbuang thillat a lan hi. Kihoupihna puanin leh maitam kikalah kisawpna dingin tuikuang a koih a, huaiah tui a koih hi. Mosi leh Aron leh a tapaten a khutte uh leh a khepekte uh huaiah a sil uhi. Kihoupihna puanin sungah a hoh ua, maitam kiangah a hongpai nai ua, Toupan Mosi thu a piak bangin a kisil uhi. Biakbuk leh maitam kimvelah huang sung a bawl a, huang sung kongpi puankhaite a khaita hi. Huchiin Mosi in nasep a zouta hi. Toupa omna puanin tungah meipi. Huai khitin meipi in kihoupihna biakbuk a tuam a, Toupa thupina in biakbuk a dimsak hi. Huchiin kihoupihna biakbuk sungah Mosi a lut thei ta kei, a tunga meipi a kai ziakin leh Toupa thupina in biakbuk a dimsak ziakin. Biakbuk tung apan meipi laktouh a, a om chiangin Israel suante a khualzinna uah mal lamah a pai zel uhi. Himahleh meipi laktouh a a omlouh chiangin a kilaktouh louh niin a zin kei uhi. A khualzin sung teng uh Israel inkote mitmuhin sunin biakbuk tungah meipi in Toupa a om a, zanin biakbuk tungah meikuangin a om hi.